ad yi-d-issaki ccix lǧameɛ belli nekk d aɛrab. Ḥmed Aberkan, wa kečč d aɛrab. Ṣṣalat xir min nnum. Akker kečč d aɛrab. Inɛa ddin Ṛebbi. Aya ddin Ṛebbi di ɛeṭṭi way. Maɛlic. Af lweḥda mi ara d-uɣaleɣ i lakul neɣ i lxedma neɣ anda lliɣ. Ḥmed Aberkan, kečč d aɛrab. Aǧǧ ad ččeɣ ciṭuḥ lmakla, a sidi, inɛa ddin Ṛebbi, nekk a sidi d aɛrab nekkini, a sidi, c'est bon. Ḥmed Aberkan, kečč d aɛrab. Aya ad teẓreḍ a ddin Ṛebbi-inek. Ayat Lqur'an, ayat, kina ɛeddin imawlan-ik. Af tlasa umi neqqar tanalt. Bac ad ruḥ ad ččeɣ tanalt. Surtout ma yella yiwen ikerrez meskin, ad iruḥ ad yeqqim ɣef 3, neɣ ɣef 3:30, ad s-iniɣ ad ččeɣ ciṭuḥ iniɣman, ad yečč tanalt. Qqaren akk tanalt. Alamma yesla-yas kan, iberreḥ-as-id. Ḥmed Aberkan, wa kečč d aɛrab! Aǧǧ a ddin Ṛebbi ad ččeɣ tanalt, a sidi, c'est bon, ah! Mi d tameddit diɣen. Nekk ad d-yaweḍ lweqt-nni. Akka, axem akka, Ḥmed Aberkan, yiwet tɣenǧawt. Wa Ḥmed Aberkan, kečč d aɛrab! Wa Ḥmed, ihi, dayen, dayen, ur setteɣ ara a sidi. Nekk d aɛrab, c'est bon. Aql-iyi-n a ccix, ah. Aql-iyi-n, ur setteɣ ara a sidi. Mi d 9 deg yiḍ, ad tqeṣṣreḍ kečč d tmeṭṭut-ik deg umeṭreḥ ɣef yiman-ik, bien. Ihi a madame, amek ça va, a sidi kan, ama iberreḥ-ak-d kan. Ḥmed Aberkan, ɣiwel-d a ddin Ṛebbi, ṭixer-d i tmeṭṭut-ik syin, ur ttɣimi ara ɣur-s. Diɣent. Aya. Mais c'est pas possible. Eǧǧ-iyi tranquille, a win. Eǧǧ-iyi ciṭuḥ, a sidi, d aɛrab, dayen, a sidi, d aɛrab, sliɣ-ak-in, c'est bon. Amek akka, acu-t? F 4 n ṣṣbeḥ. Eh ben, c'est le seul pays au monde anda ccix lǧameɛ yettberriḥ akken i s-yeɛǧeb akk i tudrin. Ak qqaren di Tunes, par exemple, ulac annect-agi. I Tunes, ad tesleḍ kan lweqt ṣṣalat, lweqt ṣṣalat, yekfa lfilm, ixsi umikru. A nekni, a xuya, ak-d-iwet yiwet taɣect, Allahu akbar, annect-ilatt, ak-d-irnu ṣṣalat xir min nnum, u ak-d-irnu, ur ẓriɣ ara nekkini, acu akken akk tura, ṣṣeḍ ma ara yekkat deg ufnaɣ, yessusuf ifassen-is, bac akken ad iɛeggeḍ Allahu akbar. Ah, ayen, ah. Ayen a mmi, ah. A mačči d aɛrab nekki. Nekki. Tettalaseḍ-iyi. Nekk d aqbayli. Après, ma bɣiɣ ad iliɣ d ineslem, bla ma tettberriḥeḍ ɣef uqerruy-iw nekki. C'est pas à toi, c'est dans le cœur. C'est pas à toi de me casser la tête. Eh ben, c'est